салом алейкум ҳама каса бародаро, марҳамат чойхонаи мо биёед. Бародари тоҷик мон чойхонаи я бародари тоҷика Тимур ном дора. Ина номерош. По-узбекски тоже диктуй номер. +7929 661 0010. Анаки тоҷикишкати 929 666 61 0010. Марҳамат занг занед. Айноми канали Коля Таҷик 5% скидка. Марҳамат биёед. Инами кафе. Яктай дути дига курер дар курад айнаи мотоцикл. Ду дона дига курер дар таги видео нависед. Касе ки мотоцикл ҳай када метавона ай худаш уберина таги видео да нависед дута курер дар курад ята начно ята динамо. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон боша. Marhamat, taklif etamiz. Choyxonamiz 24 soat. O'zbek milliy taomlarimiz va yevropeyskiy taomlarimiz ham bor. Adres: Intijaziz shassi 64. Bu yerga yetib kelish uchun metro Perova bor, Ashtaraf ko'chasida. Bu yerdan tramvay bilan kelsanglar bo'ladi. Metro shassi Intijaziz. Rost çayxona Timur aka. Marhamat biyoed. O'zbekiston